Turang ras senina kekelengen Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi oratenta minggu si reh bas PJJ-nta, ibuat i bas Galati 2 ayat 6 seh ayat 10. Kuogeken bagenda katana. Tapi lit kalak si ertempat ipetempa-tempa pemimpin. Maka bage ningku, sabap labo pangkatna kunehen. I bas Dibata la erperndobahen kerna pangkat manusia. Pangkat la nambahi kai pe nandangi Berita Si Meriah si kuberitaken e. Tapi iakuina maka aku enggo isuruh Dibata guna meritaken Berita Si Meriah e man kalak si labo Jahudi, bali ras Petrus enggo isuruh Dibata guna meritaken Berita Si Meriah man kalak Jahudi. Sabap alu kuasa Dibata aku enggo jadi rasul nandangi kalak si labo Jahudi. Bali ras Petrus enggo jadi rasul nandangi kalak Jahudi. Jakup, Petrus ras Johanes, si kepeken si jadi pemimpin e ngenca ngidah bekas pemere Dibata si khusus man bangku. Minter isalamina aku ras Barnabas, selaku teman si sada dahin. Ersada arih kami kerina, maka aku ras Barnabas erdahin i tengah-tengah kalak si labo Jahudi, janah rasul-rasul si deban erdahin i tengah-tengah kalak Jahudi. Sada ngenca pemindonna e me, gelah ola kami lupa nandangi kalak si musil i daerah Judea. Janah si enda kal me tuhu-tuhu ateku kudalanken. Terjeng jenda. I bas minggu enda, ibereken man banta, e me kerna teman, fokusna ntah pe temana, teman sada dahin. Ya, jadi teman sada dahin enda, enda ikawitken gerejanta ka ras sasaran pelayanan GBKP 2025 poin 5. Tidak ada jemaat dan pelayan yang bertikai sehingga harus memekarkan PJJ atau pindah gereja, ya. Ini dampak mungkin, dampak dari pemilihan si lewat bagelah, adi lit kin. Ngarap kita labo lit bagelah. Saja bagenda ia. Banci memang labo seh ku je, tapi lit dampak-dampak tersendiri i bas pertemanan atau sosialita kita. Perlu kita erlajar kerna kai si jadi i bas tulisen enda, konteksna bagelah. Konteks dari tulisan Paulus ini kepada jemaat Galatia, e me kap, kerna kinerasulen Paulus dibandingkan dengan rasul yang lain. Ai si pemena. Jadi, melala kang kepe rasul-rasul si deban atau murid-murid Yesus si deban, ya, mempertanyakan jugalah kerasulan Paulus me bage. E makana si peduaken, erberita nandangi si la kalak Jahudi. Menurut kalak enda, menurut paham Jahudi, dan beberapa rasul memang begitu. Berita Si Meriah enda situhuna ikhususken atau iutamaken man kalak Jahudi. E kap maka ketika ada Paulus mau erberita si labo kalak Jahudi, ya jadi rentanlah situhuna kerasulenna ibahan kalak enda. Sebab la biasa, la semal bage, la kin bage akapna, pengertinna bage me kira-kira. E maka, i bas konteks masalah atau ketidaksepahaman kerna si dua enda ndai me, kai gelarna, ada penerimaan perbedaan. Bagi tema sasarenta lah, dewasa menerima perbedaan. Jadi ada kesesuaian atau ada semacam penerimaan atau pengakuan. Ai banci kap si nenda kam. Enda pandangan Paulus lebe, enda ayat per ayat bereken kami, ras-ras kita merefleksikenca. Karena dari ayat-ayat ini kita melihat bagaimana Paulus menanggapi kerna situasi si dua ndai. Kerasulen Paulus ras erberita nandangi kalak si la Jahudi. Nah, tanggapan Paulus ayat 6 nina, menurutku nina, pemimpin ras jemaat seri atau setara i bas erberita si meriah. Jadi, lebih tegas katakenna, la lit dampak apapun atau tidak ada pengaruh apapun dari pangkat atau jabatan di gereja tentang Berita Si Meriah. Jadi labo lit ertina pengaruh si uga pe arah jabaten. Nina Paulus, maka lit dampak itu karena kita erberita, bukan karena jabatan kita, nina. Jadi seri nge jemaat ras pemimpin. E maka lit deba ipetempa-tempa pemimpin. Bagiku sama saja, nina. Inilah pola pikir Paulus si ikatakenna si ayat 6. Mungkin inilah tanggapannya tentang, gua ngatakenca tentang harga diri si ipahami oleh rasul-rasul si deban pada saat itu. E maka berekenna tanggapenna sama itu, nina. Jadi i bas erberita enda, ya, artina seri nge jemaat ras pertua diaken. Memang ku mimbar lang. Ku mimbar lang. Tapi la gia ku mimbar, adi nuriken pengejapen dengan bobot yang luar biasa, ya, menurutku menjadi suatu kebanggaan, walaupun itu bukan atas nama jabatan. Nah, e kuakap penting si evaluasi, si cerna, si refleksiken. Mana tahu ada yang sakit hati atau apalah mbarenda gejala-gejala si jadi indikator pemilihan pertua diaken ndai. Sibanlah bagi kata Paulus enda ndai. Dia sama sekali tidak mempermasalahkan. Tapi kalau karena itu dia tidak diberikan izin untuk memberitakan Berita Si Meriah, Paulus bilang sama hak jemaat sama pertua diaken. Ya, secara organisasi nge ngenca kari lit perbedaanna. Lang adina erberita, nuriken kata Dibata dan sebagainya, menyaksikan iman sama saja. Bage ia. E maka ayat 7, enggo kataken Paulus. Enggo lit pengakuan bahwa kami berbeda gitu loh. Kami berbeda. Ai tulisken Paulus bas surat e, kami beda ras rasul si deban, termasuk Petrus, nina bage. Jadi Petrus ras teman-temanna pe enggo ngakui perbedaan e. Kan ini yang manis. Ini manis. Apa pengakuanna? Paulus isuruh erberita ku kalak si la Jahudi, Petrus ras teman-temanna ku kalak Jahudi. Inilah pengakuan perbedaan. Jadi, adanya open minded bage me ia. Adanya pembukaan pikiran, penerimaan. Labo siakap kita ngenca benar. Bage kin maka pas. Enda kai si bas otak te, siakap mutlak kebenaran. Mana ada begitu. Yang mutlak benar cuman Allah. Selain itu manusia, mana mutlak benar. E kap maka sibuka min pikirenta atas ucapan orang, kritikan orang, masukan-masukan orang. Em nina si open minded e, open, buka pikiran, cara berpikir bage. Ini menurutku sudah luar biasa ini. Sudah bisa saling mengakui perbedaan. Ini top ini. Berbeda kin kita bas si e. Jadi, bas keberbedaan te, bisa kita posisikan diri kita. Aku ngerana kerna si mis, kuinget ngerana kerna Justra. Justra, waktu rehna penginjil ku Tanah Karo encana, apa, enca ya, kruit, ya kan? Makana Justra gitu ya, si peteluken Justra. Justra enda, gua gelarna ya, ia semangatna pertama-tama semangat ia dung. Dia memang nggak itu passion-na bage. La erberita passion-nya, dia passion-nya menterjemah, rende gitu loh. Itu kalau kita pelajari biografina, profilna begitu. Jadi kunen sange sanga kerina perberita si meriah ku kalak Karo runggu, tempatkenna kin Justra untuk menterjemahkan 104 Turturin gitu, menterjemahkan tata gereja. Perban e kin adi suruh erberita, dia agak betah gitu. Bosanan orangnya mungkin lah ya. Jadi, mis, oh, bage kepeken si Paulus ras si Petrus enda ketika runggu mereka, oh, adi bage, berita si meriah enda memang untuk kerina jelma. Kam ku si labo kalak Jahudi, kan gitu ya. Kami ku si kalak Jahudi. Bagus, sangat bagus. La kin banci rubat di bagenda. Berbeda tapi selalu bersama. Enca la ka saling berbenturan, dia menjadikan Injil itu, berita si meriah itu kan mbar. Mbar. Si Jahudi ras si la Jahudi, semua mendapatkan Injil. Itu ayat 7. ayat 8. Ini lebih lagi kan gini katanya. Enda pengakuan kerna kesamaan kerasulan. Nah, kalau tadi, i bas erberita kan dua tadi masalah. Satu, erberita man si la Jahudi. Dua, kerasulan kan gitu. Nah, ayat 7 pengakuan tentang erberita man si la Jahudi, ayat 8 pengakuan tentang kesamaan rasul. Ai, bage. Jadi, seri akapna ia ras kalak. La ganjangen akapna i dirina asa kalak si deban. La pertahankenna pendapatna. Misalna pendapatna bagenda. Ise si jadi murid Jesus sanga Jesus lit i bas doni enda, em disebut rasul. Reh nina Paulus, "Aku pe jumpa ras Jesus. Cukup jelas nge man bangku ise Jesus." Langsung sendiri nina, "Anggaplah aku rasul." Reh nina kalak enda, "Oke. Erkiteken si bas kami e pe kuasa i bas Dibata nari, si bas kami pe kuasa i bas Dibata nari." Adi bage enggo seh kal jurena. Jadi, ngaku kita janah sigejap bahwa kuasa bas kita ras bas kalak si deban. Bas aku ras pertua, bas aku ras pengurus PJJ, bas aku ras teman, jemaat si deban, sama-sama rehna i bas Dibata nari alu kuasana. Ini manis sekali. Adi bage maka enggo pas teman sada dahin, sama-sama, kualitasnya, erjabaten ras la erjabaten, dianggap mereka sama-sama berkualitas, nuriken Kata Dibata, nuriken Berita Si Meriah, sama-sama. Menghargai kuasa Dibata yang ada pada diri orang lain. Ih, manis sekali. Adi bagenda memang luar biasa ulihna. Maka lanjut ka kataken Paulus. Ayat 9. Jakup, Petrus, ras Johanes, ia ngenca ngidahsa pemere Dibata si khusus man bangku, nina Paulus. Berarti kenca open minded kalak enda ndai, la gia kerina kal rasul-rasul, tapi enggo mbuai, reh buena lah adi ndai Petrus enda kan, ini masuk Jakup, Johanes, dia sudah melihat kelebihan Paulus. Ini kan satu langkah maju. Kalau tadi bisa menerima, terus bisa membuat penyetaraan, artinya setara kuakap aku, selevel kuakap aku, setingkat kuakap aku ras si deban, enda enggo lang. Aku sudah mengakui, oh, ada kelebihanndu. Adi bage teman kin kita, enda kurangndu lalap kuidah. Ugalah kita banci teman meriah. Gualah teman sada dahin pe. Adi lalap nge si la, si mehuli kalak lalap si nen. Enggo susah bage sada dahin. Ras-ras kita erdahin, tapi si la ulina lalap si nen. Itu yang ditanggapi Paulus di sini. Itu yang membuat dia bangga dan sukacita. Enggo idah kalak enda pemere si khusus i bas Dibata nari man bangku. Adi bage eda kam, ai enggo seh kal bagusna. Lanai manis ngenca, enggo lebih asa si e. Lanai ngasup ngaloken ngenca, ngaloken kalak i bas perbedaan. Tidak hanya begitu, tapi mengenal orang lain dengan pemberian khusus dari Allah kepada dia, sehingga bisa membuat setiap kita punya ruang untuk melayani. I bas dahin si seri, mengelai Tuhan. Kita si terpilih, si idah pemere khusus man temanta, si aminna pe bas periode enda langa terpilih. Tapi lit pemere khusus bas ia. Kita pe si la terpilih, si idah pemere khusus bas si terpilih. Enda lang kita siakap si payona, adi bage kurang payo. La kin pas bage. Harus kita melihat positifnya orang lain. Tidak boleh cuman kita yang kita anggap baik. La banci bage erteman. La kita teman adi bage. Adi teman atendu kita, akuindu perbedanta, bage. E maka posisikenndu dirindu seri ras aku, tidak selalu membuli atau menghina, menyindir, menyudutkan. Lang, siakap kita seri, e maka saling mengakui kita bahwa dalam dirindu dan diriku, sama-sama kita dikasih pemberian Tuhan untuk memberitakan Injil. bage, alu bage. Maka enggo pe lit pemindon kalak enda, pemindon Petrus, Jakup ras Johanes. Gia bage gia Paulus, ula kal kam lupa kalak Judea si musil ia, nina enda kam. Em kap ban enggo sibereken proud, sibereken rasa bangga, sikataken maka dia punya talenta khusus, enggo saling meminta pun. Adi ndai pe relasita la mehuli mindo ka kam, e kap kin si banci kari. Lanai bo penampat ibereken e, enggo kata-kata si uga ada, enda, ula dage kam lupa si i Judea, ya nina musi, nakal me ateku, nina Paulus, enda kam enggo ralo kin. Bage kin ia adi enggo seri ukur, mis ralo. Em si upayaken kekelengen Tuhan, gelah teman ita i bas dahinta si seri enda. Apai pe kita enda anak Dibata, si nuriken kerna Dibata, e maka ulanai kita si rubat-rubat. Bicara la pe serina ipilihenta, ntah la bagi ukurta, dan sebagainya, sudahlah. Mari kita sama-sama melanjutkannya. Sinen penungkunen. Turiken kai nge si maksudken maka perbedaan biak si pelain-lain i bas karakter, cara pandang, ras pengangkan e, e me sada kebayaken i bas perpulungen, ya enggo pastilah ya. Enggo pastilah. Pandangenndu dari sini, pandangenndu dari sini. Adi pelajaran kami katakenna bagenda, bagi batu permata nina. Ketika Anda memandang dari sana, mirlakna beda. Karena memandang dari sana, mirlakna beda. Dari atas, mirlakna beda. Dari sini, beda. Kita satukan, jadi dia permata bage. Dia ada set-setnya yang saling menyempurnakan. Makana cara pandang atau karakter si pelain-lain kebayaken. Karena kita kemungkinan, ya, jauh dari kesalahan, kan? Karena kita sudah wanti-wanti, kita sama-sama saling memperingati. Dari sisi enda pe enggo siukuri bage. Jadi, kemungkinan bage ndai, ya, bebas kita dari kekeliruan, kesalahan, kemerosen, bage. Maka bayak kita adina ngasup kita ngaloken temanta si uga pe. Bayak kin kita. PJJ-ta pe meriah. Si uga pe lit. Ngasup kena tawa, kap la kin kap duje kin sukacita ndai. Ena si peduaken. Payo nge perbedaan pendapat ntah pe percengilen i bas pemimpin perpulungen arus isikapi alu keputusen si sirang sektor ntah pe pindah keanggotaan gereja. Kai dampakna enda ku bas pelayanan pebelangken Berita Si Meriah? Adi payo nina la payo. Adi sungkunna payo, lang. Bage saja jawabna. La payo. La kenca bagi ukurta pindah kita, gua gelarna bage. La bage ciri khas anak Tuhan. Ngasup ngaloken si uga pe. Bijak kita, pemimpin pe bijak, ngerunggui perpulungen. Karena ini berdampak, lit dampakna, lit dampakna. Mana itek ngawan e adina sama-sama pemimpin pe kita la siangkan. Ban-banna sakit la ia reh, dampakna. Lanai kin efektif pe PJJ adina la siangkan, pengurus PJJ, pertua diaken. Maka harus hati-hati, berdampak sangat. Maka labo payo. Uga mehuli, bagelah si rungguken. Bage kin adi anak Tuhan. Labo kerina bagi ukur, tapi kerina banci bahan bagi ukur. Bagem kekelengen Tuhan, Tuhan si masu-masu kita kerina. I bas ngerefleksiken bahanta enda. Bujur, Tuhan si masu-masu.